Россия хас да регионугар ол иһигэр Хабаровскайга көтөр грибин булбуттар. Саха сиригэр көтөн кэлэр куска ити киһиэхэ бэриллэр вирус баар буолуо дуо? Итиэннэ Ньукулуҥҥа сиэхтээх куспутун бэрэбиэркэлэтиэхтээхпит дуо, ол ирдэнэр дуо? Бүгүн саха дьонугар туохтааҕар да күндү, күүтүүлээх кэтэһиилээх сааскы булт туһунан кэпсэтиэхпит. Онуохаттан билигин бу WhatsApp кэмэ араастаан руйан тарҕата сылдьаллар, подсадной куспут, иитиэх куспутун бобаары гыналлар. Бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү темэбит сааскы булка уларыйылар. Биһигинин бирге бол. Ити курдук билиҥҥи кэмҥэ элбэх киһини долгутар ыйытыыларга бу подсадной кустан кус диэн оттон биһиги иитиэх диэн сахалыы тылбаастыыбыт. Бу куһунан бу куһунан бултааһын муус устарыы сүрбэ биирис күнүттэн 30 хонук устата көҥүллэнэн билигин бара турар. Бу маны бобуу тахсыа дуо? Уонна билигин бу көтөр грибэ аха иһиригэр кэлэр дуо? Итиэннэ биһиги бу Ньукулуммутур сиркуспутун кырдьык бэрэбиэркэлэтиэхтээхпит дуо? Бу туһунан сиһили бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбитин умнумаҥ. Төрдүн 2 38 97 эрийэн кэлиҥ. Итиэннэ WhatsApp-ка ыйытыыларгытын, санааларгытын эмиэ хоту суруйуоххутун сөп. 8914 279 сүрбэкки 62. Бу нүөмэргэ хайаан даҕаны аналаргытын үллэстиҥ, биһиги WhatsApp нүөмэригэр кэлбитин барытын үөрэ-көтө эфиргэ таһааран иһиэхпит. Дьэ уонна бүгүҥҥү ыалдьыттарбын студияҕа ыҥырабын. Пожалуйста. Кирилл. Түгэһэнэн. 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 Түгэһэнэн, пожалуйста, Биирдии-биирдии билиһиннэртиибит. Дьулуста Михайлович Дьяконов, Саха Республикатын экологияҕа министерствотыгар бу департаменын салайааччыта. Владимир Степанович Решетников, Саха Республикатын экологияҕа министерствотыгар бу департаменын сүрүн специалиһэ уонна Закира Петровна Иванова, Саха Республикатын булчуттар уонна балыксыттар обществоларын союһун председателэ. Табастан турар өссө төгүл үтүө киэһэ буоллун. Сааскы куспут кэлэ даҕаны студиябытыгар көрсүһэр түгэммит тосхойдо. Бу булт тиэмэтигэр биһиги өрүү бу курдук эмиэ түмсэммит, санаа тастаһар, кэпсэтиһэр, киирбит уларыйыылары үллэстэр үгэстээхпит. Онуоха билигин аны дьэ те көтөр грибэ диэн кэллэ. Онтон сылтан Ставропольскай крайга көтөр хаһайыстыбалара хабылыннылар диэн хуруйаллар. Комсомольск на море куоракка ити вирустан өлбүт көтөрдөрү булбуттар дииллэр. Эти биһиэхэ кэллэ да диэн хаалыахха. Хайдаҕый? Руслан Хаша. Атын биһиэхэ итинник ыһыл аайы мониторинговай үлэлэр бара тураллар. Этэ быйыл буллаҕына эти туохпутур быраабылабытыгар уларыйан порядокпытыгар уларыйан буллаҕына эти ветеринарнай тугу отстрелга диэҥҥэ уонна Роспотребтар ити отстрелга ыһыл аайы ылалларын биэрбэтибит. То этэр сокуонунан көҥүллэммэт буолла. Карантин эрэ турдаҕына бэриллэр диэн буолла. Ну карантин пока тура илик буолла, ол иһин буллаҕына. Ото мониторинга үлэһин биир ыһыл аайы барар. Билин ити подсаднойга булчуттары кытта уже договордаһаннар, ити ветеринардар уже пробаларын ыла олороллор, ол иһин онон көстүөҕэ. А так хыл аайы бултанар, онно проба туттараллар этэ. Бу иннинэ оннук случай грипп киэнэ улахан тахсааччыта онно тахсыбытын өйдөөбөп. Улин оннук улахан куттал бар диэн өйдөөбөппүн даҕаны. Итинник Аты баарын ити билбэппин куспу даҕаны. болдьоҕо кэмигэр хаҕылынна, хайдах хаҕылынна диэн этиэх хөбүй? Ата бу киин улуустарга муус устар сүрбэ биир күнүттэн ыам ыйын сүрбэ күнүгэр дылы буолар. Бүлүү бэлэххэ уонна сорох хоту оройуоннарга муус устар 24 күнүттэн 23 күнүгэр дылы саҕаланылар. Билигин булт бара турар подсаднойунан. Этэҥҥэ. Этэҥҥэ. Оччоҕуна ол бэрэбиэркэни, боруобаны ол подсаднойдаах булчуттартан ылаллар. А, Ветеринардар. бултаабыт дьоннор ветеринардарга дьэн туттараллар була анализка. Договордаахтар. Оннук Уруккутунан буоллаҕына ити срок иннигэр ылаллар этэ дии ветеринардар кус кэлиэҕиттэн аны проба ыланнар уже кус аһылларыгар хайыыр гына тугу билэр билэр гына кус Обстановканы. туох эмит холобур билиннэҕинэ ыарыы көһүннэҕинэ холобур булду көҥүллээбэт гыныгын диэн онтон билиити сурук эрдэ хаҕаланар буолан билин кус кэлиэҕиттэн сурук хаҕаланар диир подсуднойунан ол иһин онон иһин бииртэн туох үлэ бара турар мониторинг. Очо били уопсай массовай болдьох хаалыны иннинэ иһин биллин хөп буолаҕа дии. Аха ити Бу туһунан биһи сиһилии специалистэртэн ыйыталаспыппыт туоһуластыбыт. Онуоха ветеринария сулууспатын хоруйун бастаан истиэҕиҥ. Көтөн кэлбит уонна бултаммыт куска көтөр кириэбэ баар буолуон сөп дуо диэн ыйытыым. Бу бултаммыт куһу бирибэркэлээбэккэ сиэххэ сөп дуо? Бу туһунан биһиэхэ Саха Республикатын ветеринарияҕа департаменын ветеринарнай тэрээһиннэри ыытар салаа сүрүннүүр специалиһэ Сидор Анатольевич Саргыдаев кэпсиэҕэ. Ону болҕойон истиэҕиҥ. Көтөр гириибэ билигин аан дойдуга Кытай Народнай Республикатын территориятыгар уонна Хотугу Африка дойдуларыгар, Европа сорох дойдуларыгар бу дикэй дикэй фаунаҕа көтөр гириибэ баар дойдуларынан ити ааҕыллаллар. Биллэрин курдук, биһиги дойдубутугар бу регионтан, азиатскай регионнартан сүрдээх элбэх бултанар даҕаны көтөрдөр уонна синантропнай дьиикэй көтөрдөр биһи дойдубутугар төрүү-ууһуу кэлэллэр. Иннинэн бу миграция бириэмэтигэр, һааскы миграция бириэмэтигэр сүрдээх сэрэхтээх бу ыарыы ыарыы билигин да сэрэхтээх, тоҕо да ити дойдуларга постояннай популя дьиикэй популяцияҕа ити ыарыы баар баара биллэр. Онтон тугун этэр буолаххына инкубационный период баар. Холобура, бу көтөр ыалдьыбыт көтөр клиническэй картината бу ыалдьыбыта биллэр, тас көрүҥэр биллэр буолуор дылы биир, биир сууткаттан 5 суткаҕа дылы инкубационный период периодтаах бу ыарыы. Ол, ол иһин бу холобура айаннаан иһэр миграция бириэмэтигэр бэйэ-бэйэлэриттэн сыстыһаннар манна ыалдьыбыт көтөр кэлиэн сөп. Онутан бултуур дьоннор булчуттар эһиги холобура клиническэй картината картината ыалдьыбыт кус киэнэ чопчу биллэр. Холобура необычный координация движения необычный баай буолар киһи олуона баайтык хамсанар имсэнэр ыалдьыбыт кус уонна былаана моонньута эриллэн хаалбыт буолар. Уонна холобура ыалдьыбыт куһуттаххытына били хараҕа мутнай буоллаҕына бу эмиэ ыалдьыбыт кус диэн эһиги сэрэйиэххитин сөп. Манна былаана анализка туттарыахха наада холобура эһиги бу ыалдьыбыт куһут ыттын быһылаах дии санаатаххытына манна булчуттарга биһи памятканы бу туох кэккэ сылларга тарҕатан турабыт онно былаана үчүгэй тугунан перчатканан, мааскалаах эһиги бу куһулаҥҥыт олоччу бэйэтин дуу эбэтэр астыы сылдьаҥҥыт холобура туохтаабыт буоллаххытына ыалдьыбытын холобура сэрэйбит буоллаххытына эһиги органнарын, сүрэҕин, селезенкатын, быарын эһиги анализка туттарыаххытын сөп. Ити курдук ветеринардар сүбэлэрин иһиттибит. Оттон мааскалаах, бирчээкэлээх диэн арый даҕаны булка сиргэ сылдьар киһи наһаа дьадьыбата буолуо да буоллар ити ирдэбили эмиэ тутуһар ордук буолуо. Оттон билиэхэ биһиэхэ Сибээскэ Россельхознадзор Саха сиригэр управлениетын судаарыстыбаннай инспектора Василий Дмитриевич Степанов сибээскэ тахсар. Киниттэн сиһилии туоһулаһыахха. Онон Василий Дмитриевич сибээскэ бааргын дуу? Үтүө кэһэнэ. Үтүөкэннэн. Еще бат иһиллэр эбит аха. Тере Василий Дмитриевич, бу хаха иһиригэр көтөн кэлбит кустарга ити бултаммыт куска итинник ыарыы көс билиҥҥитэ хайдаҕай бар буолуон сөп да? Бу хаас кэлбитинэн хаас кэлбитинэн араас көтөр миграцията хоҕуруттан хааланна. Ону таһынан Хахабыт сиригэр көтөргө бул сезона аһылынна. Уоссанан көтөртөн бу вирус кэлиэн сөп. Көтөрү соҕурууттан көтөрү соҕурууттан көтөрдөр кытта. Бу көтөр түүтүгэр вирус көтөр грибин вируһа 100 хонук сылдьар. Ууга тоҕон хонук, тоҥордоххо 300 күн, ата 100 градустан үөһэ оргуттахха өлөр тутаты, тутатына. Оча хаска куска хуох болар да? Хаска куска хук болу ден эпеппин болон баран холбура түтүгэр келен хеп вирус. От ити ким ветеринардар холобура Сидор Анатольевич Шыбат эгетте маған қарағар киһибиллер маанньар илли курдук болар итинник куһу көрдөхпүнэ аттына куһугар сыстуу полон сөп ол ырыта. Бу бюронан воздушно-капельным путем ден берилдер былынан. Эбетер холобура көтөр уга эбетер холобура бу кини ыгыдьыбыт көтөр местетигер хылдьыбыт булагына хыстын сөп. Ача тугу сүбелиэҥ этэй? Билигин булту бара дьоҥо туох тугу Байныда булчуттарга туайан сүбелемете. Өскөтүн өлбүт көтөрү булар түгэҥитигэр. Эбетер бултаабыт көтөргүт түспүтүн булду. Истас көрүҥэ өттөх боллоҕуна тутатына чугастааҕы ветеринарный хулус боларга, ону кытары Россельхознадзор, онно Роспотребнадзор управленияларыгар булгуччу биллэриҥ. Пробаны аҕаларгытыгар тус гигиенаны тутуһун, эбээт өлбүт көтөрү перчаткалаах тутун, уонна аҕаларгытыгар герметичный халапанай пакетка, пластиковай иһиккэ, онно кылгас кэм иһигэр аҕалан туттараргыт, түргэнник туттараргыт ордук. Ата киһиэхэ хин бир хыстар диэтин да? Киһиэхэ хыстар серотипа H5N1 диэн. Бу көтөр гриба вируснай ыарыы болар. Тарҕатааччынан болар рибонуклеиновай кислота составтаах А типтаах вирус. Бу вирусунан дьиэ көтөрө, айылҕа көтөрө эрэ буолбакка киһи эмиэ сутуллуон сөп. Василий Дмитриевич, эттиң дии, хас 200 градус көлөр, ол ата буһартахха кини вируһа өлөр да? Буһартахха 100-тэн тахса градуска тутатына өлөр ээ. Очо куттала хоох буолуон сөп да? Це Василий Дмитриевич. Сөп, мактанабыт Василий Дмитриевич. Бүгүн связка тахсан кэпсээбиккэр, хәритини оҥорбуккар, онон бары даҕаны хэрахтаах болорбут ордук. Онон үлэҕэр ситиһиилэри мактанабыт. Күнү көрөчүлөрбүт оттон тоох баҕар иннини хэрахтаах болор ордук, онуоха бу ыалдьыбыт кус баарын биллэххэ хайан даҕаны эрдэттэн илдьэн көрдөрөр ордук, онон кылгас тохтолу кэнниттэн түсэ кэпсэтиэхпит. Сааскы булка уларыйыылар киириилэрин туһунан бүгүн биһиги ырытыһыахпыт, онуоха билигин ити сири сыһыарыы, бу иитиэх куспутунан бултааһыммыт, болдьоххо уларыйыылар киириилэрэ, булчуттар бэйэлэрин туруорсуулара барыта бүгүҥҥү бириибитигэр бар буолуоҕа, онон эһиги итиилээх ыйытыылаах буоллаххытына хайаан да кыттыһарым. Төрдүн тутаҕас тоҕуһун сэттэ хэрийэн кэлэн ыйытаргытын кыбыстымаҥ, итиэннэ төлөпүөҥҥэ WhatsApp-ка эмиэ суруйуоххутун сөп, 8 914 279 22 62. Дети биһиги Россельхознадзор даҕаны үлэһиттэрэ, тиэннэ ветеринария даҕаны халалтатын үлэһиттэрэ кэпсээбиттерин иһиттибит. Билиҥҥи кэмҥинэн биһиги республика битигэр көтөр грибе диэн бэлиэтэммэтэх. Ол да буоллар сэрэхтээх буолар ордук, оннуттан өскөтүн бултаабыт куспут быһыта таһатариятын моонньор иллибит, хараҕа дьэҥкирбит курдук буоллаҕына, итини биһиги тутатына ветеринардерге дьэн көрдөрүөхтээхпит диэн сүбэлээтилэр уонна өлөн сытар куһу ылбатах ордук диэн. Дьэ биһи билигин аны бэйэбит кэпсэтиибитир кириэххэ Дьулсан Михайлович оттон бу подсадной кус туһунан былырыҥҥаттан аҕалаан биһи республикабитигэр көҥүллэнэн биир өттүнэн эрдэ кустааһын үчүгэй буолла курдук, билигин дьон холобура кус ааспытын кэннин көҥүллүүлэрэ хоччото хуох дииллэрэ иһин тохтоотоҕо дии. Наадалаах дьон холобура подсадной кус ылаллар. Ити билигин олох бобуллар туруктаах диэн дьон сурах хоту сирик сиксигинэн кэпсэтэр ити хайдах? Туох диэн урут туруккаттан били биһи булчуттарбыт туруорсаллара диэн с прилета кус кэлбитин кэннэ көҥүллээн диэн. Аны суруоппут кылгас диэннэр туруорсаллара дии. Эрдэ барар или хуйтаан көҥүллүүгүт. Ол иһин быллаҕына биһи постоянно элбэхтэ эти Минприрода России бэйэбит этиибитин киллэрбиппит срогу хатын диэн. Ол онно боллаҕына эти как раз боллаҕына эти бул департамент директора миэхэ эппитэ. Именно бу иһиэхэ диэн курдук. Подсадную, подсадную көңүллээтибит, ии сакалар ии туруорсаат туруорсаат, давай бу с прилета аһын уна 30 күн бултаан диэн дии. Онтон билин кэлэн баран ана аһар уһунду көңүллээтиттен эмиэ туох этиилер киирэллэр. Ити быһыгар була холобур 30 хонук диэн хэп. Ити этиилер хантан киирэллери болохтоохтортон. Булчуттартан. Булчуттартан батах дьоннортон. Саха сирин олохтоохторуттан. Тойтер ити кэнники бириэмэ WhatsApp-ынан ити Инстаграмга инди курдукка туох боҕото барар. Карска. Били элбэх карска таһараллар бултаан бараннар. Ким эрэ 30 көҕөннөөх, ким эрэ туох диэн. Ону көрө-көрө дьоннор ханааларыгар бу куһу эһэн эрэллэр диэн эмиэ миниэнньэ үөскүүр эбит. Ото эчи хайдаҕый? Ити боллаҕан ити кэнники бириэмэ этерин курдук WhatsApp сайдыбытынан ол ким эрэ баянай биэрбитинэн туһанан онтутун ол элбэх буолан бултаан бараннар биир киһи бултаатым диэн таһаарар буоллай дигинэ эттэххинэ. Оннук үлүгэр массовай бултааһын хуох мин бу элбэх булчуттары кытта кэпсэтэбин. Бу куорат таһыгар холобур икки биир икки кустаахтар үксүлэрэ. Ото ханнара баар биир эмит булчут түбэһэн үчү ууга түбэһэн онно тиб кэнники бириэмэ бу аҕайах үллэрэ күн да Оны бу бырааһынньыктарга үчүрдүк билинне диэбиттэр же хорох ирдерге. То есть ханан хаар түһэ турар ол иһин кыан барбаккалар тохтооннор онна хаабыт. Ол ге бултааһын бар булла ди. Тонук бар булуктах булла ди. А так ол массово элбэх баа киһи тахсаннар бары түрден биэһини куһу өлөрүллөрө диэн мин олох итэҕэйбэппин. Дьиҥинэн буллаҕына бу ханаатахна ити подсаднойга холобур кэнники бириэмэ оннук үлүгэр массовай буолбатах. Биһиттэн бу хаас холобур республика дүнө уонтан тыһынчаны ыллылар разрешениены. Ону таһынан була ол 30 хонук диэн кинилэр 30 хонугу быһа бултаабаттар. Мин билэр обычно выходнойдарыгар ити бириэмэ холобур ол сүүрбэ хонукка ити подсаднойга үс выходной бар була. Онтуйдарыгар түбэһиннэрэннэр дьэ как раз ол ааһарыгар түбэһиннэрэллэр була. Куһун ити көҕөнү биир икки күн ааһар, үс күн ааһар. Ону хүтэн хаалар. Онну билэр постоянно 30 күнү быһа ааспат. Оны була ити институт биологиялары кытта кэпсэтэ Олор эдэллэр булла охлуур бие 500 теке тыһынча кус бар дилер хеп көҕөн келер. Ити булла 2 тыһынча хылла хатсынышны ити научный үленнен көддүрүлүбүт. Оны буллаганы хорохтор эделлеринен ити подсаднойга атырын бартын эһэмээлерди. Атыр буллаганы 5 кустан түрдө атыр болор эбит. Оны көтөн эһендер уже киндер паралахаллар эбит. Улин буллаганы уже түрүү үөскүү уже белем келелер хеп. Атыры да уже уже нараттан оплодотворенный келелер булда. Олин була киндер гарантированно хымыттылар, онда төрүүлөр булда. Просто тебе булчуттар бутер культура бутун үчүдү сайындарамыт ибинне тыгы куху булта охтырын бултумохтырын нады атыр эре куска ол жик бестен түрдө атыр буллаганда биги ол каз бырыгынын бултуохтыры. Ну, кадары честно тахына бу холобур Василах Петя иккен да булунар. Өчөл бә булты отуттуду дөлөр доктурна холобур ди. Били касты кияха түңөт тахына опсай масса. Очоғына ите билген Статистика быгынан кыра болор. Холобур жон айманара бу подсадной куһу кырдьык ол имире хэнереллер диэн бобон эреллер дииллери ити хымыя хурах. Хо, бобон эрер диэн бабада куруккаттан турорсор дьоннор баалар сааскы куһу башы көҥүллэмин ханада диэн. Онтон биһи дүйүп ыла хагалар былыр былыргаттан хаас кыгыны быһа кэтэһэн кэтэһэн баннар саас бултухтурун баралы бу булчуттара. Аха. Кыйнана тахсалар. Самай үчүгэй хаас була. Күһүнгүтээҕэр хааһыр дуру курдук. Да. Дьоннор стресстери не снимадылар. Бу именно бултаан диэн бабадах була. Сам процесс тип. Дулса Михайлович, ол гынан меха чолкай пепербәдин де. Ол аты туй подсаднойынан көңүллэнэн барар ду эбеттер бобуллар ду. Ох, бобуллар дем пока турбат. Ох, бобуллубат. Ох, эти Россия бравлатыр именно тут хонук тем болар. Бихи кычатыр дыка путсу. Не менее 30 дней день. То есть, Федеральная бравла быһытынан кытар как путсу. Бүгүннен. Владимир Александрович, эчи бир сулар йылах битте, оны тек кара. Урут биле холобура бир куска, бир итех кус бутугар үс кихи эре дурдааларын бултуктак кетти. Ди билеген. Ити бастан бул бравлаты кирер оннук бар эте. Бул бравлатын быһытынан биһиге ограничение килдирек сөпөтө бэбит бу улуу тугунан указ главы бу маннагы регионнагы ограничение биһи бастыкы хылыгар оннук бир куска үс киһиттен элбэҕэ хоқ буолуохтаах киллэриппит. Онтон былырыын закон об охоте уларыы киирбитэ, онно уларыы киирбите аны ограничение ылааһын бэрээдэгэ уларыйбыта. Онно ол ограничение бут уже незаконно ыллыбыт курдук малахаабыт оҕолиһин ону соответственно федеральное законодательство тэҥнээн хоох кымыппыт. Билин бир куска олиһин ограничение хоох. Хас баҕар сөп. Аты булчуттар төһө итинне туох атилаахтары холубура бу хахыйын олохтоохторо бобуокка дииллери бит сааскы куо опсаны көңүллэмиэххэйин дииллери бит итинне туох атилаахтары булчут дун. Уосана инник элбэх этиилэр киирбиттэрэ. Сеп хааска куһу бобуоҕун иҥин диэн, олгоман ол бу дьиҥнээх бу оройуоҥҥа олорор иҥниир дьоннор бу куоракка даҕаны дьиҥнээх булчут дьоннорун наоборот бу хааска куһу арыйар ордук диэн. Оннук. Уонна бу анды срога реген ити уларыйылар эгин этитлээннэр олион туруорсан та килербиппит. Үлэлэр ити бара тураллар. Уонна бу подсадной кухуна хүрдээн сэргээн бу хадыры туох хаҥа туох хаҥа сүүрээн киирбит курдук буллаажы. Хин хүндэҕин ылан игин туһанан эрэллэр бар. Туһанан Аха, дьоннор били этэргэ билим подсадной ылан кус кэлиититтэн бултууллар буллаажы. Ол эмиэ чуй курдук. Та били баҕа ханаалара кус кэлиититтэн диэн этэ. Ол иһин былаан ону ровно ол ханааларын курдук буолан таҕыстаажы билигин. Сэ биһиэхэ көрөччү кытыһыр диэтилэр эфирге таһарыахха истэбит үтүө киһанан. Алло. Алло, дорообо. Дорооболору. Дорообо, итигин баһалыста. Истэбит. Эфирге таҕыстың, ыйытыгын биэр баһалыста истэбит. Ха, бу Бүлүү бөлөхтөн эрийдибит. Туох диэн вопрос. Ити кус көҥүлэ посуднойна бу биһиэхэ хүрбэдэ түстэн көҥүллэннэ, онтон хаас холобура үрдээҕин айанныыр көҕөнү кытары, өссө көҕөн иннигэр хаас айанныыр. Ону то бу ити көҥүлэ эмиэ хайдах эмит туох эмит уларыйыы тахсыа дуо диэн. Холобура Бүлүү бөлөххө биһиэхэ 14 чыгыланы кэтэстэх бүтүнэ биһи холобура хааһы ыппаппыт. Сөп, махтал кэлбиккэр. Эмиэ эппиэттим дии. Ити булт быраабылатынан основной срок диэҥҥэ 10 күн бэриллэр ити. На водоплавающий дичь ол быыһыгар хаас киирэр, онно кус киирэр буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына биһиэнэ ити 10 күммүтүн тон улуустар бэйэлэрэ эппиттэринэн оннук туран кэлбитэ. Оттон ити подсаднойунан диэн именно куска эрэ. Ону подсадной срогун кэмигэр хааһы бултуулара көҥүллэммэт буоллаҕа. Ото подсадной хаас диэн хуох буолуо да? Ох. Оннук диэн хуох. Онто основной срок эрэ холобур ол 10 күн иһигэр бул быраабылатын 10 күн иһигэр хааска хааска бултуохха сөп. Ону ити хоту оройуоннар холобур бэйэлэрэ туруорсаннар оннук сроктарын икки гына аҥаардаан олороллор. Үс күн хааска эрдэ көҥүллүүллэр, онно ордугун хэттэ күн хойутаан хайыыллар. Отоннук бу ким устурганы кыллыбат да? Табыллар буллаажы. Билин была подсаднойго отут хонук бериллер. Ол ата 10 хонуктарын булла кинер хааска хайдах бар көйрөхтөн сөп буллай. Өсө бидде дебетим. Подсадной куска 30 хонук бериллер. Ол ата куска 30 хонук теоретически бериллен турар уже. Онтон ите ха 10 хонуккун буллаган эн улартыакын сөп булла. Хааска ибини 10 хонугу эме көңүллүк булла. Эрде да. Аха саҕыртабыт биһиэхэ хайдах бар саҕыртабыт. Кинилэр этиилэрин киллэрэллэр биһиэ били хас район аайы били туох бар диye совет по охоте при главе олор була мунньахтаан бараннар биһиэ бу этии бай киллэрдилэр эһиилги срокка биһи уже уларды киллэрээри диэн. Сорох Оччо ити Бүлүү бөлөхтөр бэйэлэр түмсэн баран биһиги хааскытын 14-төн буолбакка сэттис чыһылата ылбыт. Да. Ону урут туох диэн этэ? Урут кус хойутаан кэлэр диэн буолар этэ. Ол иһин буоллаҕына куһу бултаарылар 14-күскэ көһөрдөхтөр этэ. Быһанаатаххына хэп. Онтон билин буоллаҕына подсаднойга көҥүллэнэр буоллаҕына кустуон баарах киһи подсадной ыламман бултуур буолла. Онтон хастыр хастыахтарын баар буоллахына 10 күннэрин буоллаҕына кинилэр билин хайдах бар улартыахтарын сөп. Биһиэхэ этии киллэриэхтэрин наада. Оччоҕуна биһи буоллаҕына ону ити сроктарга ити Ил Дархаммыт укааһын суругар киллэрдибит даҕаны оннук буолуон сөп. Будущем оннук гыныахтарын наада диэн этэбин. Жоса Михайлович итинэн чолкайдыаххар олата холобура улуустар бэйэлэрин болдьохторун бэйэлэрэ оҥорор кыахтаннылар диэн билигин эттибит. Отуруккаттан баар оннук. Просто этэбин же урут боллаҕына хаастыахтарын бааралар, кустуохтарын бааралар була. Хаас арый эрдэ барар, куһун хойут барар була. Ону кинилэр куска бултааралар уон төрдүһүнэн турартардахтара же. Онтон билин боллаҕына ол актуальный сүттээ же. Билин уже подсадной 30 хонуктаахтар булла. От ити биирин дин эппитиң же эти били күһүҥэттен кириэҕэ диэҥҥин баһаскыттан булбата. А билин ити этиилери холобур усалдандар генере Владимир Степанович оннук же хас кенен туспа көҥүл хаят туруорустулар батта. Бу сыл саҕаланыта биһи улуустартан этиилерин бу хааска срокун хайдах уларытыаххытын баҕараҕыт диэн туохха дьөппүт. Ону кинилэр ыппыттара туох этиилерин хас даҕаны оройуонтан тахха оройуон маннык уже уларытырдыы ыппыттара. Ол курдук холор Уус Алдан эмиэ сааскы 10 күнүн икки гына аҥаардаабыт этэ. Үс күнүн хааска бу маай бырааһынньыктара өп түбэһэннэрбиттэр этэ. Онно ордук ордубут сэттэ күннэрин куска хаалларбыттар. Ити үчүй эмиэ холубура битти. Биһиэхэ көрөччү бар истэн кэбиэххэр онтон реклама барыахпыт эстэбит үтүө кээнэн. Алло. Алло, здравствуйте. Дорообо, истэбит. Мен бу ити Кустуунан этэрин нуому сааскы кустууна. Бу саатна кустууна көҕөн туһна диэхпин баарабын ити тыһы көҕөн. Ити биһиэхэ саҥа сири олох табыллыбат. Алло. Истэбит, истэбит, саҥаран исаха. Саҥа сири олох табыллыбат. Ити нууччаларга ити нууччалар кустара кинилэргэ эрдэ саас эрдэ кэлэн биһиги сахабы сиригэр кэлэр. Ол иһин ону испэдээкини бултаһа тылла биһиэхэ сахалар манна бу саха сиригэр кэлэр кустары тоҕо биһиэнэ эрдэ олорон кустуубут икпиинник кыра сымыттаата туохтаатылар кус быраабыта көҥүллээнэ уонус тиграттан уонус маайттан итэрдэ көҥүллүүгү сыыһа итиннэ хатмины хомуйабын итиннэ Эрдэ кустуур көҥүллэмиэххэ диигин да? Посадна кустаах иминни көҥүл көөлөх иннин бопсабын диэхпин сөп. Сөп, махтал эриэн кэлбиккэр аха. Дьэ, хана араас таһыытынньы буолан биэрдэ. Ким эрэ эрдэ көҥүллүөххэ, ким эрэ хойут көҥүллүөххэ диэн эбит. Сөп. Итини биһи кэлэр түһүмэхпитигэр кэсиэхпит, күнү көрөөччүлэрбит кэлэр түһүмэхпитигэр өссө сири сыһыарыы туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Онон кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги кэстиибитигэр хайаан да кыттыһар. Угодишь. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит суруйуулара даҕаны, эрийиилэрэ даҕаны үксээтэ, онон эһиги эмиэ күттэһэн иһэргитигэр ыҥырабыт. Бүгүҥҥү сааскы булкуларыылар туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит, ырытыахпыт. Төрдүнүккэ тутаҕас 97 уонна бу түһүмэхпитигэр биһиги сири сыһырыы итиэннэ бу куска улахан туох уларыылар баалларый болдьоҕу саҕырытыы туһунан эмиэ ырытыахпыт. Биһиэхэ эрийэн кэллилэр, эфиргэ таһаардыбыт, истэбит үтүө кэһэнэ. Алло. Алло. Здорово. Алло, здравствуйте. Дорабой, эфиргэ барбыт. Үөһэ Бүлүүттэн. Бу маннык вопростаахпын. Мин посольнай кустаахпын, бултуубун. Ону кустуу олороммун, олороммут эбиэтти таҕыстыбыт, хаабытын сүгэммит. Ол билэмҕэ экологиялары түбэстибит. Экологияларбыт Ону экологияларбыт ол саатарбытын былдьаан ыллылар. Бу эһиги дурдаҕа эрэ олорон олороҥҥут эрэ сааҕытын илдьэ олоруохтааххын. Оттон дурдаттан таҕыстыгыт даҕаны чохолго сылдьыахтаах диэн. Ини хайдах быһаараллар эрдэ буоллар, уонна иккис боппуруоһум биир пособной кус сыаната 8-9 тыһыынча бу дэриэбинэҕэ. Ону тоҕо биһиги моногунан ити айаҕынан үрүллэн моногунан уонна манчык туруоран бараммыт тоҕо биһи онон туһаммаппытый? Именно ол тыыннаах кус буолуохтаах дуо? Инньэ диэн иккис боппуруоһум. Сөп, махтал эриэн кэлбит кыраһа. Дьэ, тустаахы кырдьык ытыргыла кыһылаах, ол гынан баран баһарын биэрэххэ итини үчүгэй баайдык. Кырдьык хаама сыртахтара. Итиннэ онтон туох буолар? Бу көрдөхүнэ хаалаах киһи хаама сылдьар, ону кэлэн тохтотоллор. Куһун ханна бар диэн. Анараадах ханна эрэ ол алааска күөлбүтүгэр онно подсаднойбут бар биллэр. Онтон на самом деле бэйэлэрин кытта суох буолар. Оту мин билбэт. Ото бар үтэние барнер ол. Оту маннык көстөн турар буоллаҕына баҕар да туох дииллэр. А так ол хуох буоллаҕына үтэниэр баран иһэр буоллаҕына саатын чохоллаама бырахтаах буолар дигинэн. Оттон элбэх киһи итинник куотунуон сөп диэн этэбин. Подсадное оһох сылдьар саалаахтаах хаама сылдьар дьоннор ол ыраатах күөлгэ подсадной бу хаалла диэн ман эмиэ куотунуохтарын сөп буолла. А ты дьон көрдөрөр булаҕына? А ты дьон көрдөрдөҕүнэ да другой вопрос был. Онда эбэн биэрэбин да. Хас туох барыта Ити сааскы булт булт быраабылатын быһыытынан дурдаттан эрэ буолуохтаах диэн. Вот, ага. Соскратка диэн. Ол онтон кинилэр ол сааларын сүгэн баран дурдаттан таххан бардылар, вата уже Ходовая охота диэн. Охота с подхода диэн буолар туох Ол көҥүллэммэт Ол көҥүллэммэт саас. То саан сүгэ сылдьар уже кэриэ сылдьар кустуу сылдьар буолун. Кини саатын ботуруонун уже таһааран баран чохоллаан мантыккыахтаах. Оннук эттэххэ. Эти дэбил быһытынан булла дии. Ити Бул бул Аха, оттон олоххо көстөрүнэн холобура тоол дурдаттан үтээҥҥэ диэри барар баран иһэн холоба кини кустаан бүттүм диэн тахсан иһэр буолан имэ хөп була дии. Оттон конкретно ити случайга тон бэйэтин на месте инспектор бэйэтэ көрөн хайыахтаах быһаарылыахтаах. Холобура баран Бар кырдьык кини тугуттан үтээн иһэр баран иһэр буллаҕынан тон Дьиэлээн иһэр ки булан. Өйдүөн сөп булла. Аны диэки сыйтыытыгар ити холобура били моноктан Эрэһиинэ холуманчуктаан. Вот эти марын эпипи курдук бул быраабылатыр оннук хуох бул быраабылатыр именно подсаднойдаагара бултурга 30 хонукка диэн подсаднойдаагара берилен. Онтон баланы эти дьиҥнээх булт срогар, онно эти били ол жибили мануктаах, онно специально атын бон хонуктаах буччу срокта. А бу буланы именно подсадной кускене. Өрүллэр эрэ моногунан диэн баһаран биэрхана да буолла. Да. Электронный буолбатах. Электронный көҥүллэммэт. Сөп дьэр өссө көрөөччү бар. Олох төлөпүөмүт убайары гынна дии. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Аха. Истэбит дроба. Үтүө кэһэнэ. Дроба итигин баһалыста. Так. Бэрээдьиде подсудной диэни төрү өйдөбөппүнэ. Туох подсуднойдах, ото подсуднойа суох киһи хаһааҥҥыттан хас күн бултууруй? Тоҕо ити подсуднойдааннар куһу бэтэр куһу харыһыйар инниттэн ити подсудной оҥоһуллар дуу, элбэҕи өлөрдүнэр диэн оҥоһуллар дуу? Уонна подсудной подсуднойдаах буолан баран эрэй аны биир ити туохха атыырын эрэ ытыахтааххын диэн. Оччоҕуна хоһулаһа тыһылыын олорор булааппакка тыһытын көтүтэн бара тардар. Диэбиккэ диэри подсудной вообще туох ыалтан киирдэ? Мин төрүк өйдөөбөппүн. Махтал. Сөп махтал аха. Дьара туох ыалтан бу сана подсуднойу тарар дьон наһаа бэти духайдах төлпөҥҥөр кэлээччилэргэ. Ти подсудной кустааһын диэн маннык диэтэхэ ти Россия киин регионнара туруорсууларынан киирбитэ. Биһиэхэ бу саҥа бултааһын буолар, оттон бу дьон ылсан бултаан эрэр дии. Онно ити ый бастакы ыйпытыгар подсадной оһох бултааһын онтон бу киин улуустарга ыам ыйын оноһуттан 11-иһиттэн ыам ыйын хүрбэ күнүгэр 10 күн. Оннотон оройуоннарынан эмиэнник холобур Бүлүү бөлөхтөргө эмиэ 14-үстэн хүрбэ үскэ дылы ыам ыйыгар. Онно туох диэн ыйытты? Он эти туох диэти дии. Подсаднойга именно атыыр куска диэн буллаа дии. Тыһы куһу бултуохтаах. Опсанын биһи культурабытын көтөҕөммүт кыһык тыһы куһу бултуур дьоҥҥо олох позор буолуохтаах буолар дигинэн. Тыһы кус бултаны уохтаах. Онно була эти институт биологии ученыйдар этэллэринэн туох диэн. Уопсайынан бес кустан түөрдэ атыыр буолар эбит. Оны кэлэн иһэннэр уже кинилэр была паараҕа арахсаннар уже хайылыр. Төрүү үүхү кэлэллэр була. Ол иһин була тыһы кус кэллэ даҕаны уже хымыттан киирэн хымыттан баран онно олорон киирэн. Атыыр куһун буллаҕына ол түөрт кустан түөрдэ балла били туора маара көтө сылдьар буолла. Эбии көрдөөн. Ол онно ол именно ити подсаднойга түһэн биэрэр ону бултууллар. Ол буллаҕына ити тугур потенциалыгар воспроизводственный потенциал диэн учуол этэллэр. Ол онно була туох да куһаҕаны оҥорбот. Бултаныахтаах диэн. Ол иһин булла эти соҕуруу оннук бултууллар булла. Именно атыыр куска диэн. Тыһы куу бултуохтаах. Ото уонна ити охот пользователлэргэ хоҕуруу туох буолла дьэ көтөр иитээһинэ диэн дичи разведение диэн үрдээн сайдан турар, онно ол холобура тыыннаах маҥка диэн болар буолла дьэ. Онтолоро булаана ити ол же подсадной куһун бэйэлэрэ выставкалаах, бэйэлэрэ күрэхтээхтэр, ол именно моҥчу көрө буолар буолбатах, эмиэ холобура манна биһи булчутаты иитэрбит курдук эмиэ докумуоннардаах им буолаллар. Үрдээн антах хайды улаханнык баран турта. Услуга оҥороллор бу. Услуга. Холобура охот пользователь территориятыгар булчут келлэҕинэ холобура бу биһиэт итергела аҕыс, 10 тыһыынча, 5 тыһыынча дии антах эмиэ инник жыһыаналар эмиэ интен аччыгай уохтар да. Ону булааны холобура булчут келлэҕинэ арендаалар. Ол охот пользователь территориятыгар киирэн. Онно ол били ол подсадной кустаа бултуур. Вот именно бултуургар диэн буолбатах. Күндүн онно эмиэ арааһынай туохтардаах. Манна көрөччү бут ыйытыытын булбакка олоробун сөп. Манна чөбаты ыйыппыт этэ. Осанын подсадное дуһуох оттон биһиги кустуохпутун хим биир көҥүллэнэр де тоҕо подсаднойдаах ары көҥүллүгүтүй диэн курдук ыйытыы бар этэ бу WhatsApp-ка ону ити булбатым. Вот эти эппиттээде 10 хонук иһигэр ити основной срокпутугар аха биһи хонук бар. Ами улус бэйэтэ хаҕыртын хэптиэтибити бэйэтин куһун ааһарын көрөн. Аха туохтарынан биһи туруоран биэребит. Сөп дьэрэ көрөччү бар өссө маннан халбах WhatsApp ону билин алыппыт истэбит дробо. Алло, дорабаларын, бу Буракан дюката. Дьэ бу бултуһунан үчүгэй баай передача бере турар эбиккит, онон ити бу иннинээҕи этааччыларга кыттыһан туран дьэ пасыной кускаты инниэхпин баҕарабын. Ити аахсыт кэми ыйытан турабын пасыной куһунан бэйэҕэ дискитиэр буолар бэйэҕэ дискитиэр тоҕо үчүгэйдиэхтээбэккитий ити бэйэҕэ санааҕыт этиэххитэ эһи федеральнай сокуонунан киирэр федеральнай сокуон диэн оттон эмиэ биллэр буолла ону эһиги бэйэҕит ис санааҕыт этиэ этигит хайдах хаха сиригэр дьинни бултанан хэп туһуох диэти тыыннаах бултаах кустааһын тыыннаах куһу ыҥыттара олорор дьиэтэ тыыннаах куһунан бултааһын эти дьон айманара дьигинэн хэп урут былыргы курдук эриинэ мончуутунан уонна эти Үрэ докубуойунан эрэ бултуурга көҥүллүөххэ хэбэтэ буолуо дьаанныыбын антта билигин ити ол онно мануогу уонна ити пасынуойу хайдара хокуону уларыталлара буолла бэрт буолуо этэ диэн билигин ити кэлбит кус барыта ити айаннаах кэлбит куһун барыта тыыннаах куска саба түһэллэр чахчы баар онно эмиэ онно атыырын ыппаттар тыһыты кытта дыраллар ону киһи хэрэйэр даҕаны онно ити федеральный закон диэн яҕатты это дьини үчүгэй бааты бээҕит ханаағытын бэ дьоҥҥо тириэрдиэ этип буолла үчүгэйдик Сөп. Этигирдик. Рин кэлбиккэр махталаһа дьэрэ. Ити сааскы маҥнайгы көҕөн дьон саха дьонугар туох да хаамай үчүгэй күндү булт буоллаҕа дии. Аны билигин оннук туох үөскээдэҕэ дии. Оннук возможность үөскээдэҕэ. Үйэтэ хайда. Дьон бултуон баҕарар киһи. Эрдэ таххан пацаны ылан баран таххан кус ыттын бастакы маҥнайгы көҕөн. Мин санаабар олох үчүгэй маннык. Онно бу биһиэхэ иккис эрэ сылым бу хаҥардыы көҥүллэннэ. Онтон салгыы баран истэҕинэ көстөн иһиэ буоллаҕа дии. Баҕар туох эрэ ограничение киллэрэргэ көҥүл биэриэхтэрэ холобур туохтар Минприрода. Минприродалар эмиэ ити бастаан киллэрэллэригэр туох диэбиттэрэ. 2-3 сыл маннык көҥүллүөхпүт, онтон хайдах буоларын көрүөхпүт, онно баҕар тугу эрэ уларытан биэриэхпит диэн эппиттэрэ. Это пробный курдук билин син бир хитери, билин булчуттар этиилэрин эти холоро этэлэрин итистэбит, онон холобура никелбэх туруорсу иҥин бар болар былааны уларыйылар эми киирихтэр. Отто былырыын холобура эмиэ бастакы бile холобур отон туох курдук хаҥа хагалааһын курдук биир иһигэр бултааһын биллэриллибит кэмигэр кус аҕайаабытын туһунан ааҕыы барды. Кус аҕайаабытын туһунан этии Оннук Оннук уохта. Эти мин эмиэ бэйэм ханаабын этиэм. Мин ханаабар Антон подсуднойунан өччүлбэх куһу өлөрбөттөр. Куһун булла эмиэ баянай биэрбитинэн буллай. Хороҕор олох үөһэннэн ааһар. Олох уон хонугу буоларыммын этэргэ дылы тугу да көрбөк. Хороҕор буллаҕына Антон ти биэрдэҕинэ хорох эрдэргэ бултаан алаллар. Онтуйдан ити харска таһаараллар. Ону бу куһу эһэн эрэллэр диэн эмиэ понятие үөскүөн сөп. А так буллаҕына биһи булчуттарбыт оччо элбэх булбатахтар. Хаха эрэ. Хаха эрэ территорията 3 миллион гектар, километр гектар батта. Оны хадах биһи даже бары 3 тыһыынча ол булчубут бары хаалаах таастахтына ол куһу барытын бултаан ылбаппыт кыайан. Аны буллаҕына били киһи барыта бултуйбат э. Ити пацануйдах даҕаны мин элбэх киһиттейт. Хас да күнү быһа тааҕы олороллор. Аны буллаҕына ким даҕаны ол отут хонугу быһа бултаабат. Тоойдор ким бир бары үлэлээхтэр, ким эрэ туох проблемата элбэх буллай. Ол иһин табылыннаҕына табаарыстарын кытта ити выходнойдарыгар тахсаллар. Ону даҕаны ол онно кус көтөр өрө көппөт эрэ. Ити эппитин курдук көҕөн биир-икки күн өрө көтөр. Ото уонна ити сокуоҥҥа олоҕорор биллэн турар наады ирдэбил ааты ирдэбил көҥүл кэмигэр болдьоҕор эрэ бултуур ордук буолар булаа диэт. Чоҕуна этэргэ дылы били имири иһии хуох курдук буолар. Да. Биһи эмиэ тохтобулга барар буоллубут, кылгас реклама кэнниттэн дьэ кэпсэтиибитин салгыахпыт биһинин биргэ буоллун. Күнү көрөөччүлэрбит биһиэхэ манна санаа араастаһаары гынна. Биир өттүттэн ити урдук көрөөччүлэрбит посадное бобуохха дииллэр, оттон иккис өттүттэн манна хааччах элбэх диэн аны булчуттар эмиэ этэллэр. Онуоха бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр салгыы киириэххэ, биһиги подсуднойтан арыйда саҕарыйаммыт, аны сир тыын боппуруоска сири сыһыарыыга киириэххэ, онуоха бу түһүмэхпитигэр ити ыйытыыттан саҕалыыр. Дьэрэ Жулсан Михайлович, сыры сыһыарыы туһунан бултуур сири диэн эмиэ элбэх киһини интэриэһиргэтэр. А, ити айаха тыын вопрос бултуу сыһыарыы диэн урут уруккаттан биһиэхэ туруорсаллар бу аукцион оҥороҥҥут сири сыһыарын диэн аукцион дьиҥинэн по закону билин буолла охот хозяйственное соглашение баттаһарга аукционунан эрэ барыахтаах ону буолла биһи схема размещения использования охраны охотничьих ресурсов диэн улахан докумуоммут оҥоһуллар этэ ол былаан 10 сылы быһа оҥоһулунна билин бүтэрдибит ол бүтэрбиппитинэн была сразу вопрос турда аукцион буолар дуу буолбат дуу диэн Ону буоллаҕына үчүгдүк үөрэтэн көрөн баран үксэ аукциону утараллар буолла дии. Итак бултуур сир аҕыйах дииллэр. Урут сыһыарыллыбыт булт хаһаайыстыбалар буолла биһиэхэ разрешение биэрбэттэр диэн, аҕыйаҕы биэрэллэр диэн, бэйэлэр эрэ бултууллар диэн. Ол иһин була үгүс булчуттар ити охот обществолар иһин бары туох дииллэр этэ. Чааһынайга сыһыарыыны утараллар этэ дии. Онон ити туох хос вопрос буолла? Ыарахан хос вопрос. Ол иһин была биһи была ити Ил Түмэн депутаттарын кытта кэпсэтэн Чулан Сахай Милановичтын, кини билин экология комитетын председателя, кини кытта кэпсэтэн круглый стол оҥорбуппут сөп. Туохха ити олунньу ыйга ол онно оҥорон баммыт этиилэри истиэххэ диэн буолбута, оройуоннар геннери. Онно этиини истэн бараммыт закоммутугар улардыыны киллэриэххэ диэн буолбут. Ол курдук би федеральный законунан не менее 20% тен общедоступный булахтах тен сүбэ бырыһынтан кырата хух. Ону булла биһи өрө бараммыт федеральныйга не менее булла биһи бэйэбит улаатыннарыахпыт өһөптен не менее 30 ден оҥорбуппут законопроект. Онно буллаҕына хас 30 бырыһынтан кырата хуох булахтаах тен общедоступный охот угодья. Онно булла оройуон депутаттара муниципальный район генер бэйэлэрин решенияларынан биэхэ буллаҕына этии киллэриэхтээхтэр, ону таһынан улаатыннарыахтарын сөп гына. То есть булла ханнык эрэ оройуоҥҥа биэһин да бырыһын буолуон сөп, алтыан да бырыһын оҥоруохтарын сөп. Ону була ити закоммутар ити уларыы киирдэ, икки чтениетин окончательнайын ааста, бу аҕыйах хонуктааҕыта ааспыт ыйга. Оны билин уже киирдэ даҕаны, билин уже депутаттар биһиэхэ этиилэрин биэрдэхтэринэ, биир схемабытыгар хас район аайы оннук бырыһыанын туруораммыт, туох ол схемабытын Ил Дархан бигэргэтиэхтээх. Оччоҕуна ол сокуоҥҥа киирэр. Ол ата тугуй диэ? Ол ата оройуон депутаттара бэйэлэр быһаараллар. Биһи оройуоммутугар туох аукцион оҥоробут туһуохту диэн. Если кинилэр общедоступный бырыһыанын улаатыннаран кэбистэхтэринэ дии, кыайан буолбат буоллаа. И так билин сыһырыллыбыт сирдэр буолнайдар. Ону хорох оройуоҥҥа сүүрбэ да бырыһын буолар, сүүрбэттэн да кыра бар, 30 да бырыһын бар, хорохторго биэһин алтуон эмиэ бар. Итинни элбэх этии бар. 30 бырыһын диэн оройуон бэйэтин сири дуу эбэтэр хас биирдии нэһилиэк сирин отут? Оройуон сирэ. Оройуон уопсай сирэ. Уопсай сирэ. Оттон нэһилиэккэ иһин бир 30 бырыһын булай. Нэһилиэк диэннэн оттон биһиэхэ федеральный закон субъект диэн эпти. Ону биһи оройуоҥҥа көстөхпүтчү. Хотя бы оройуоннар бэйэлэри быһаардыннар диэн. Эмиэ ити туохтары булчуттарга утары бараан диэн буолар була да. То этер биһиэхэ закон быһыытынан биһи исполнительный орган буолар. Министерство экологии буллаҕына дьигинэн туоху барда бэлэм этэ. Документациябыт. Ити схемабытын утугурдии гыммыппыт ытылы хүбэ бырыһынан ыытаммыт аукцион оҥоромман олору өтүп буллай. Ону буолла биһи булчуттары өйдөммүт, кинилэр ити этиилэрин истэммит, ити Ил Түмэн депутаттарын кырдык уларытыы киллэрдибит. Кинилэр депутаттар бэйэлэр быһаардыннар оройуоҥҥа диэн. Ону мен санаабар ити олох сөптөөх быһаарыы буолла. Ити биһи республикабытыгар буллаҕына ити булт сыһыарыы боппуруоһа дьаха күүскэ турар. Аны булла били бултуур сир тиийбэт диэн наар тахсар. Ити кыһалҕа чонар үмүрүйэр курдук булла. Билин үмүрүйдэ. Онон мен санаабар ити Холобур хүрбэ бырыһыанан эрэ хаалларан баран, если оннук уларыйыы килбэтээ буолу хүрбэ бырыһыанан хаалларыма атын сире бүтүннүү аукционна баралыхта. Атын субъекттарга оннук буолбут ээ. Холобур ити Бурятияҕа иһин сүүрбэ бырыһыаннарын ыраах киһи тиийбэт сиригэр хаалларбыттар, ону чугас оройуоннар бүтүннүүтүн чааһынайдарга түҥэтэ эмиспиттэр. Онно аукцион буолар. Аха, онтон бултуу барыахын бары булахана холобур хоту барыахын сөп диэн. Биһиэхэ была холобур биһи манна чугас оройуоннар барытын аукционнаан бараммыт дьоҥҥо сыһыарабыт. Онно общедоступнайбытын баллаҕана ити хоту оройуоннарга хаалларбыппыт дедилэр. Ханна эрэ ол эбээн Бытантайга баран бултаа диэтэххинэ эмиэ сыыһа буолан тахсар буолар. Ато сокуонунан буллаҕына ол оннук көҥүллэнэр этэ. Атын субъекттар билигин биһиги ити уларыы килирэн 30 бырыһыны бэттэх холобура чугас хас район аайы 30 бырыһыны хаалларар буолар. Район аайы. 30 бырыһынтан кырата суох. Ол ата депутаттар өссө улаатыннарыахтарын сөп буолар. Бэйэлэрин көрүүлэринэ. Булчуттар этиилэрин аха булчуттар түмсүүлэрэ иҥин этии киллэрэллэр буолар депутаттарыгар онно онну сүбэлэһэн хаалларыахтарын сөп. Көрөөччү бар диэтилэр эфиргэ таһарыахха истэбит үтүө киһинэн. Алло. Алло. Да. Дороба. Дороба. Ыйытыгын баһалыста. Ата тима дьон истэн курдук кэлээ бу. А эфирге таҕыстыҥ баргын дьон истэр. А? Эфирге таҕыстыҥ эфирге баргын баһалыста ыйытыгын бер. Телевизорга көстүбэт. Эн телефоннан истэҕин билигин. Үтүө киһиннэн бу Дьокуускайтан Бөтүрүһөй баанын уола Мургун Омуһап ким. Бастакы вопрос. Дурдаттан биэс хамылааһырга чэйдии иһэрим бар. Харбар. Саҥардын, саҥардын. Ол тахсар бар буоллаҕына хаабын чохолбор угаттаххабын дуу или хаабын сүгэн тахсыахпын сөптө чохоло. Дурдаттан тахсарга диэн да итини хоруйдаабыппыт аха өссө бар Бу телевизорга хуохпун дии. Баргын баргын. Буоллаҕына подсадной мончук подсадной далардахына мончук көҥүлүнэ диэн Россия киинигэр оннук кыдьыгат. Инне буоллаҕына бу табаарыстар буолла мончук көҥүллэммэт диэн эттилэр. Вот. Үһүс боппуруоһум. Хокуоҥҥа барытыгар баар өттө. Аан дойдуга барытыгар добивание диэн бар. Хоймуун баран күөрэтэн түһэрдэххинэ хонууга түһэр. Онно барарбар чоҕуна хаабын чоҕул иһэр уган ботуруонун барытын ылан баран барабын да чоҕо хайдах добивайдыыбыный диэн вопрос. Дурдаар халларан ман баран. Кусулар. Дурдаар халларан ман баран хаабын. Хаабын уонна кускун хайдах тутабыный? Илиибинэн тутабын. Хайдах буолбут дьоҥҥут ыйта? Сөп. Дьэрэ, махтал үс ыйытыылаах көрөөччү буолан биэрдэ. Дьэрэ, бастакытыгар биир хоруй биэрбиппит дии. Дьэ, хайтаран биэрэхэ өссө дурдаҕа вот Антон ол дурдаттан сааскы бул бул быраабатын быһыытынан дурдаттан эрэ буолуохтаах. Ол дурдаттан таххар түгэнигэр саатын ботуруонун хостоон чохоллаан тахсар. Ата кырдьык эмиэ да хөпкө ыйытар курдуга. Холобур үһүс ыйытыыта уонна бастакы ыйытыыта дии. Холобур ол куһун сиргэ түспүт куһун ыла барарыгар кырдьык. Хайдах гынарый? Онтон кини бааһырбыт куһун добиваниетыгар онтон саатын сүгэн тиийэн онтон ытан ылыан сөп. Добивание. Ата оннук тутулунана холобура оннук сүүрэн иһэн тутуллан хаалар түгэнигэр кини баһарын биэрэн сөп буолааччы. Сиэтин илдьэн куһун бу бар диэн көрдөрдөҕүнэ эгин да. Онно дьигинэн онно типа манок диэн ыйыппытай. А, бу манок Манокка ограничение суох. Ограничение суох буолан олата эти маногу туттун. Мончук диэбит. Мончукка, мончук көҥүллэнэр. Ити тугура сыһай да буола. Онно тыыннаах кустаах олорон духовой моногунан туһанар эмиэ көҥүллэнэр. Кини тыыннаах кустаах. Бу иитэх куспут, мончукпут, монокпут көҥүллэнэр. Ити үһүн. Электромонок эрэ көҥүллэммэт. Ити аны туохха тохтуохха бу көрөччү хөптөх ити. Бултуу тахсан баран сири уота хатан аргы иһэн баран охоттарга түбэстэххэ хаабын муддьахтарын сөп дуу диэн. Ти закон об оружии быһыытынан саалаах киһи туох буолуохтаах? Итирик буолуохтаах. Итирик буолуохтаах. Оччоҕуна тутулуннаҕына Росгвардия туга бар буллаҕына инне харазы протоколламман лишение барар. Сотруднига бар буллаҕына. Сөп. Аны буллаҕына дьэ бу көрөөччүлэргэ көрөөччүлэрбит ыйытылар. Холобура биир булчут подсаднойунан кустуу олорор, кус бөҕөтүн өлөрдө-өһөрдө, аттыгар мин олоробун подсаднойа суох, кыттыспатах киһи. Үрэр монуогунан ыҥырабын кус кэлбэт. Бу бириэмэҕэ охот инспектор кэлэр, подсаднойдах киһи сокуоҥҥа кустаан кус бөҕөтүн өлөрбүт правтир, кини хөп, мин подсаднойа суох бултаан киһи куһа да суох олорон браконьер аатырабын. Оттон айылҕаҕа хоромньуну таһаарбыт кус бөҕөтүн кыдыйбыт киһи маладьыас сокуону тутуспут, мин кус өлөрбөтөх киһи сокуону кэһэн браконьер аатырабын. Дьикти сокуон диэбэккит дуо диэбит. Ата кини подсадной срогар таҕыстаачы. Ол кэмигэр именно подсаднойдаахтар тахтар диэн буолааччы. Эбэтэр ити киһини кытта кыттыгастаахтык кыттаады. Оччоҕо кырдьык көҥүлэ суох кустаабыт буолар да? Оннук. Оннук аха. Разрешениетер оны били били тиийбит. Да. Разрешениетер ме бастатан туран разрешениетин көрөлөр боланы билитигер. Аюлахана. Бастатан туран разрешениетин көрөлөр болаачы. Онно белилэх булуктаады подсадной кустаах. Подсаднойда. Ити бу быраабыла туох барбыт планы уже туох була. Охот билета, разрешениета, путевката барта бар булуктар. Документ барта бар булуктар. Очоҕо кону кэһии буолбат. Да, мен бултаатаҕына законно булту бу. Өссө көрөччү бар истиэххэ эфиргэ таһардыбыт. Алло. Хаха буут. Дороба дороба эфиргэ баргын таҕыстыҥ. Дорооболорун, куоракта. Дьэ. Эти турдабыт олох капитана турда буолар диэн буолла да. Бастыгытынан. Иккиһин аны мен холобура тыа мас көтөрөр хаама булах мен нече холбоктан бара хаамамын да саабын. Баас төттөттөн эрэ. Ата эппитим курдук ити иккис боппуруоһугар эппиттим дии. Сааскы булт барыта туохтан эрэ буолуохтаах дурдаттан диэн туохтан ураты уларга натаку эрэ скрадывание көҥүллэнэр, ол аата хааман киирэр көҥүллэнэр. Улар кини улардыы сылдьар буоллаҕына холобур улар разрешениелаах буоллаҕына кини хаама сылдьан бултуур көҥүллэнэр. Онтон атын түгэҥҥэ уже барыта дурдаттан эрэ буолуохтаах. Манна көрөөччү бу уруобуна WhatsApp арыйдым эмиэ. Моногунан ыҥыран баһаам куһу кыдыйардааҕар хаама сылдьан ыппыт аҕыйах куһу өлөрөр ордук буолбатах дуо диэн. То хаама сылдьан тыһы куһу ытыан сөп көтөн иһэр куһу. Онтон була ити подсаднойга буолла именно атыыр кус түһэр буолла. Ону көрөн олоххо олорон эрэн именно бу атыыры табын диэн ытыахтаах. Тыһы куһу бултуохтаахын саас. Вот. Аны манна көрөөччү биир кыһалҕата баар эбит эмиэ. Аны туран тыһы подсадной көстүбэтэ атыырынан олоруохпун сөп дуо диэн. Оччоҕуна атыттар кэлэллэр да. Көҥүллэммэт. Атыырынан көҥүллэммэт. Именно туох диэн. Тыһы кус болот. Тыһы кус болот. Таптырбы куһу дурдаттан саалаах тахсан эккирэтэрим көҥүл көҥүлэнэр диэтибитчи. Көҥүлэнэр диэтибит да? Сөп. Бу олох подсаднойга наһаа элбэх бары турабыт сөп. Өссө биһиги подсаднойтан атыҥҥа тугу тарихтаах этибит диэҥҥэ. Сир сыһырытын эттибит. Аха, уонна болдьоххо уларытыылары чоҕоно муниципалитетте бэйэлэр баһараллар диэтибит. Итини кырдык этин биэриэххэ өссө биирдэ. Манна вопроспун ыйытан көрө олору. Ити эппитим курдук сыл саҕаланыыта улуустартан этиилэрин хомуйаммыт билигин проект указа ол сроктарга уларытыы сааскы сроктарга уларытыыны бэлэмнээммит билин согласование сылдьар Москваҕа Минприроды согласование сылдьар ол кэнниттэн бигэргэтилиннэҕинэ атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн аата биһи булпут сезона атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн саҕаланар онно холобур сезон биһинэ 22-23 сылларга ол аата эһиил саас буолар буоллаҕа дии биһиэнэ уже ол эппит этиилэринэн уларыйыы киирэн эһиилги саас уже сроктара уларыйыаҕа. Ити били күһүн ылбыт көҥүлбүт бу күһүҥҥү уонна хаскыга диэн этэ булла дии. Ол иһин бутуур тахсыбатын диэн чопчулуота чопчулууччу уонна оччо билигин бу күһүҥҥэттэн ити болдьоххо уларыйыылар киирэллэр. Манна буллаҕына туох диэбиттэр? Эһи бултаабат дьоҥҥут быһалаах диэбиттэр. Былыргыттан бултаан олорон кэлбиппит. Ханнык эрэ нуучча эппитин истэ хааччахтаһа олороҕут тоҕо итиннигий диэн. Ол аата хайдах? Ол аата сокуону тутуһарбыт көҥүллэммэт дуо диэн. Эй, сокуону тоҕо наһаа тутуһабытый диэн ыйытар ыйытыы быһалаах арааһа мин өйдөөбүппүнэн. Онто ити мээнэҕэ ити срогу хааччахтааһын игин диэн ыаллыбат буолла. Ити эмиэ кыылы барытын имири эспэт гына диэн сыаллаах соруктаах ити туох оҥоһуллар буоллаҕай. Холобур ити биһи туйахтаахха да бултуурга холобур процент изъятия дьама 100 туртас баар буолла холобур плотноһыттан көрөн биһи үс бырыһыантан 15 бырыһыан ыллы ол 100 баар буоллаҕына үс эрэ туртас көҥүллэнэр холобур воспроизводственный потенциал диэн бар ону эспэт гына. Ато сена маны тине төхкө уонна оннук тен рааһы көрөччү холобур өйдүөн наада быһалаах. Биһиги ол билет эргэллэр бүгөлөрбүт былыр аһыыр астары эрэ буллаҕа дии. Аһыыр астарын быһыытынан холобура хоргун өлбөт туһугар тахсан бултаан аска айахха эрэ ылаллар. Оттон билигин били аһары наһаа сайдыы буолан бултуур сэбиргэлбит кытта били сайдан диэбиккэ дылы аһары кыдыйыы эмиэ тахсан кэлэр. Ол иһин итинник көҥүлгэ хааччахха баар буолара ордук буолуо диэми санаабар. Бэрээдэк баар буолуохтаах. Бэрээдэк баар буолуохтаах. Хас биирдии булчут бэйэтэ уже бэрээдэк хайда бултуур уже көрүнэн олоруохтаах. Онно ол бэрээдэк киирбитэ иһин ыраттаҕа дии дьиҥ-дьиҥинэн. Ити былыр былыр былыргыттан баар эти ити өбүгэ хаҕаттан ити төрүт дьарыкпыт диибит. Ол иһин ол онтон иһин биир сайдан бара турарыгар холор бартын кыдыйан иһээһин диэн буолуохтаах. Уонна ити подсадной кус диэн ити билигин холобур ити итини бопсо хатааһан иһин ити элбээтэ дьи ол гамма ити хаҥас сүүрээн бу биһи Аха иһэригэр. Холобура, онон былаана били этэргэ дылы ити сайдан иин барда бохот пользователлэр ити кус иитиитинэн иин дьарыктанан бардахтарына инникитин холобура мин аныахпар эмиэ хоҕур дойдулар курдук хайдылаах буолуо буоллаа. Отто чообаннык ырытан бардахпытына биһи осыны инчи бултуур культура диэн элбэхтэ эттин дии Дьулусан Михайлович. Ити культураны биһи хайдах айаннарыахтаахпытый? Культураны дии. Бултуур культураны. Биһиги холобура хааскы күнү куолуҥнар эсиир куспун ылабын диэн курдук дьэ. Эбэтэр үллэрин бэрт. Хас биирдии киһи бэйэтигэр культуратын сайыннарыахтаах буолла дии. Бэйэтин эппиэтинэһин билиэхтээх буолла. Кэлэр көлүөнэлэргэ бэйэ эмиэ хаалларыахтаах буолла. Бартын билиин эһэм иһи уохтаах. Ол иһин була ити тыһы куһу хаас олох бултуумахтарын наада буолла. Кини уһу тэнийэ кэлэр өйдөбүллээх. Онто ти атыыр куһу бултуохха сөп диэтин дии. Атыыр куһу бултуохха сөп. Ол иһин була ити подсаднойга Россия үрдүнэн көҥүллэнэр буолла. Ол ол гынан баран хааччахтааһыны эмиэ наһаа киллэрэр сыыһа дии саныыбын. Тоҕо диэтэр биһи билин Саха сирин булчуттарын хааччахтаан киирэн бардахпына Приморье, Хабаровскайын бары бултуу олороллор. Биһи тоҕо бэйэбитин булчуттарбытын наһаа хааччахтаан таахсыппыт. Аны ити урут уһуох этэ дии. Ол иһин была урут бары туруорсаллар этэ. С прилета тоҕо көҥүллээбэккэ диэтин куһу. Билин ити возможность баар иннэн көҥүллээтибит дии. Инньэ гынан элбэх киһи ити браконьер буоларыттан таҕыстаҕа дии. Урут буоллааһын биир бастык куска кистээбэккэ бараллар этэ буоллаа дии. Онно түбэһэллэр этэ. Ол түбэһэллэри билигин буоллаҕына били 1,2 837 лишение права охоты одного года до двух лет через суд этэ. Билигин оннук олох аҕыйаата. Үксэ докумуоннаах бу холобур бу күннэргэ бырааһынньыктарга усиленные рейдовые мероприятиялар бардылар. Ол курдук сүүрбэттэн тахса рейдовые мероприятия барда. Бу киин улуустарга, Бүлүү бөлөхтөргө уонна ити соҕуруу улуустарга. Ол онно буоллаҕына онтон 23 протокол оҥоһулунна. Уон аҕыһа буолла, онтон буолла туох нарушение правил охоты, ол ата ким эрэ куба уһуохтуу, разрешениета уһуохтуу, ход билета уһуох илдьибит. Онтон буоллаҕына один и два эмиэ баар, ити була ити электронный маногу туһанаҕын. Отто ити олох кыра дьиҥинэн булчут элбэх. Куорат таһыгар 60 булчуту бэрэбиэркэлээтибит диэтэхинэ, ол онно икки эрэ нарушение баар диэн куорат таһыгар бу күннэргэ. Ол ата дьон били бэрээдэккэ үөрэнэн эрэр, онно бары разрешениелаах дьылы. Холуур 16 сыллаахха 30 тыһыынча разрешение түҥэтиллии буоллаҕына, былырыын буоллаҕына 60-тан тахса тыһыынча разрешение. Ол икки түгүл улаатта. Ити биһи электронный услуганан биэрэбит, ити 11 статьябытыгар уларытыыкинэн жеребьевканан боростуой булчуттар, били прозрачная бар булда. Урут тиксибэт дьоннор тиксер буоланнар, элбэх киһи бултуур буолла. Ити барыта туох мээнэҕэ буолбат буолла, үлэттэн тахсар. Онно буоллаҕына, чэ билин көрөөччү бар, онтон били биир ыйытыыбытыгар киириэхпит сөп. 30% льготалаахха диэн. Истэбит үтүө киһинэн эфиргэ таҕыстыбыт. Дорообо. Үтүө киһинэн буолуохтун. Дорообо, дорообо. Истэбит. Мин бастакы боппуруоһум буоллар, бу куорат кытыытыгар сааланар буоллахха, дьон олорор сириттэн төһө тэйэн баран олоруохха нааданый диэн. Иккис боппуруоһум буоллар, Брюскай тракт кытыытыгар, ити Покровскай тракт кытыытыгар эҥин олоруохха сөп дуо диэн. Сөп, махтал аһарыйан кэлбиккэр. Дьэрэ, төһөрөх буолтай. Ити бұл бравлтын быһыытынан туох от ближайшего строения 200 метров. Ол ата холобур бүтэһик дьиэттэн 200 метр этэйдин эрэ бултуоххун сөп. Ити кораккар буолбакка нэһилиэккэ эмиэ бар. Коракка эрэ буолбатаҕа нэһилиэккэ эмиэ. Ото сол кытыытыгар? Оттон сол кытыытыгар сол холобур туох сол бэйэтэ сытар дии. Ону таһынан кинилэргэ буферная зона диэннээхтэр. Ити сол суол быраабылатын тугунан. Ону уже ол буферная зоната эмиэ суолга киирэр. Ону олох суол анныгар олороллор эмиэ көҥүллэммэт. Ол бул быраабылатын буолах ол тугунан ол суоллар тохторунан буолла. Требования безопасности. Дьулусан Михайлович, биһиги ити тугу этиэхтээтибит? Били льготный 30% буолла диэтибит. Итини баһарын биэриэххэ. Ити бу икки сыллааҕыта 11 статьябытыгар уларытыы киллэрэми биһи уопсай ити лимиты үс гына үллэрбиппитчи. 35 бырыһына манна куоракка общереспубликанскай жеребьевка болар, билин ити заявкалар хомуйа олоробут. 30 30 июньга Онтон буолла 35 бырыһына улуустарга барар. Олор буллаҕына бэйэлэрэ комиссия тэрийэннэр кинилэр улуус булчуттары түҥэтэллэр. Онтон 30 бырыһыммыт буоллаҕына биэнэ буолла ити биотехния кыттыбыт общественниктарга, ЗМУга кыттыбыттарга, бөрөһүттэргэ, онно кыыла хатааһынан дьарыктанарга, эсэһиттэргэ бэриллэр этэ. Онно буоллаҕына уларыы киллэттэрдибит. Ол курдук Ил Дархан поручениета баарты, туох диэн, баһаарга кыттыбыт дьоннор эмиэ итиннэ тиксиэхтээхтэр диэн баһаарга үлэлээбит доброволецтар. Ол иһин буолла биһи онно уларытыы киллэрдии билин былырыын баһаарга кыттыбыт дьоннор уже заявкаларын биэрэннэр быйылгы туохха түҥэтиигэ кыттыһыахтарын сөп. Онно эмиэ бальнай системалаах, ол аата холобур бөрөһүттэргэ, уонна эсэһиттэргэ биэһэн баал буолар. Онтон ити туус аһатааһыҥҥа эмиэ туспа, ити баһаарга кыттыбыттарга туспа, аны таһынан буллаҕына итиннэ элбэх уларыйыылар бааллар. Ол курдук 30 бырыһыаммытын буолла биһи билигин оройуон инспекциялары туохха комиссиятыгар быһаарыыга биэрдибит. Ол аата оройуоннар бэйэлэрэ эмиэ ол комиссия тэрийэннэр комиссияларынан ол 30 бырыһыаннарын дьэ ол баһаарга кыттыбыт дьоннорун ааҕаннар, хайааннар баалларын таһаараннар ол туйахтаахтарын түҥэтэргэ үлэлэһэллэр диэн. Онно чи били үҥсүбүт дьон хуох туран биэрдилэр диэтибит. А ти практиканы олох өбүлээбэтэхтэрэ бу хахаларга инник бу бар буолуохтаах диэн тойтон үҥсүбүт дьоннорго бал биэрэннэр туох били туйахтаахха эмиэ лицензия разрешение биэрэҕит диэн критикаҕа киирбитэ. Ол иһин буллаҕына ити ити тугу пууну биһи ылбыппыт. Сөп, билигин ити эһиги министерствоҕа иһитиннэрэн ааспыт сынньалаҥ кэмнэригэр ойуур баһаардара турбуттара от тура сылдьыбыта диэн билэтинэр. Дьэ 17 умайыы тахса сылдьыбыта билэтинэр диэн иһитиннэрэр. Онуоха бу баһаардар ол аата хаалынан эрэллэр. Уонна итини хайдах контуруолла, хайдах көрдүбүт? Вот ити баһаар туугар биһи күүскэ билин үлэлэһэ олоробут. Хас булчутай били разрешение ылалларыгар или рейда сылдьаммыт памятка түҥэтэбит. Памятка биэрэбит хайдах гынан тыаҕа сылдьан баһаар оҥорбаккына. Онтон былырыын быллаҕына ити баһаар баа буолбутугар маннык вопрос тура сылдьыбыта. Булчуттар уматаллар диэн. Булчуттар баһаар оҥороллор, булчуттары бобуохха наада диэн. Хотя биир да булчут умаппыта оннук факт суох буолла. Голословно этиэххэ сөп, мин санаабар булчуттар булан иһин бэрээдэктэрин көрөн дьоннор. Оны памятка ба түҥэтэбит, оны иһин булчуттарын иһин айылҕа чугас дьоннор наоборот баһаары оҥоруохтарын мен санаабар Төрөтүн бохсуохтарын сөп. Ото билигин аны Өлүөнэ үөһэ өттүгэр муус хамсаата диэн иһитиннэрии баар. Онон билиҥҥи кэмҥэ уопсайынан ити уот өттүттэн, уу да кэлиитин өттүттэн сэрэхтээх буолуу ирдэнэр. Онон билигин биһиэхэ сибээскэ бу Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын начальнигын бастакы солбуйааччыта Василий Васильевич Тарскай тахсар. Василий Васильевич сибээскэ бааргын сүрдэ иһиллэҕин көстөҕүн дуу? Үтүө кэһэнэн. Аха, чэ төлөпүөнүнэн эрийиэххэ. Төлөпүөнүнэн эрийиэхпит Василий Васильевич сибээһэ арыйдаҕына мөлтөх оҕус буолан биэрдэ быһалаах, ханна эрэ сылдьар быһалаах. Василий Васильевич баргын доо. Василий Васильевич истэр булаха төлөпүөҥүн ылар, билигин төлөпүөнүнэн кэпсэтиэхпит сөп. Алло. Сибээс куһаҕан. Отон холобура ууларыгын хирдэргэ бултуур дьоҥҥо Тэһэрэхтээх булук. Ати арыыларга особенно кутталлаах билиҥҥи муус айаныгар ну этэргэ дылы эрдэ эрдэттэн тахсыахха наада буолла. Ону тубу биһиэхэ куорат таһыгар арыыгар туох баар угодья бар дии. Оны бу долинаҕа. Онтун буолла ати хороҕо дьэттин чугас буолар олин буллаан. Аны хорохорга ти марын эпикке 200 метр булахтаах ти. Но черта поселка эмиэ диэн бар. Били туох бөһүөлэк иһэ. Онно дьиэттэн холобур ыраахынан генпланынан бөһүөлэк иһэ буллаҕына ону хулиганство да буолуон сөп буолла. Ити уже полиция статьята буолар. Стрельба на населенном пункте оны бартын учет тохторун надо. Сетка дурдаҕа көҥүл көҥүллэммэттэн сокуон тахсыбыта дуу диэн ыйытыы Оннук хох. Хох аха. Короче, билигин Василий Васильевич сибээскэ төлөпүөнүнэн таҕыста. Василий Васильевич иһиллэр дуу? Иһиллэр. А, дорообо. Дорооболорун. Аха, дьэ билигин Өлөнөр үөһэ өттүгэр муус хамсаата диэн иһитиннэрии баар, ону таһынан бу уот даҕаны туруулара бааллар, онон быыһыыр сулууспа быһыытынан холобура дьоҥҥо-сэргэҕэ тугу сүбэлиэҥ этэй, баһаалыста, истиэххэ. Үтүө киэһэнэн, оттон биһиги бу быыһыыр сулууспа билигин Үлэбитигэр оперативнай группалар тэриллэннэр билигин уже баран эрэбит бу хассын Ленскэйгэ барыахтаах биир оперативнай группа. Онтон уопсайынан бу бул темата онон булчуттар, сааһыттар сүрүннээн өрүс арыыларыгар киирэннэр онно хаайтарааччылар. Вот онон иннэ проблема үөскээн биһи иннэ быыһыыр көрдүүр ыйытааччыбыт. Оннотон хаамай күнүнүн этиэм этэ дигинэн бу муус устар 15 күнүттэн бу киин улуустарга муус муус суолугар киирээһин Саха Республикатын транспортка уонна суол хаһаайыстыбатыгар министерствотын бирикээһинэн уопсайынан бобуллан турар. Уонна кыра кыамталаах судноларынан муус барыта ырааһырдаҕына бэс ыйын онуһун диэкиттэн көҥүллэнэр. Онон ити кэмҥэ дьиҥинэн мууска киирээһин, өрүскэ киирээһин көҥүллэммэт. Ол гынан баран хайдах эрэ биричиинэнэн бу булчуттар киирэн хаалар түгэннэригэр ол сэмэ этиэм этэ аан бастатан туран киириэх мууска барыах иннинэ чугас дьонноругар ханна баралларын, координаттарын барытын этиэхтээхтэр ханнык арыы хайа өттүгэр киирэллэрин. Оччоҕуна көрдүүргэ, быыһыырга арыый бириэмэ сүтүүтэ буолар. Иккиһинэн буллаҕына, сибээс өттүн көрүөхтээхтэр. Итиннэ или сотовай связь эбэтэр спутниковай связь өттүн кинилэр хааччылыахтаахтар. Уонна оттон бу астарын саппаастаахтык итии таҥастарын ылыахтаахтар. Уонна оттон 112 диэн телефон, ити уопсай биир телефоҥҥа эрийиэхтээхтэр диэн. Вот. Онтон уонна оттон өйдүөхтээхтэр холобура бу постоянно дьоннорун кытта уонна оттон бу сүрүн сайтарга НВК-ҕа бу муус ханна иһэрэ барыта биллэ турар күн аайы хастыы да чаас буола-буола онон үчүгэйдик олох кыраҕа харах курдук муус ханна тиийбитин билэрдэр эрдэ тахсан хаалыахтаахтар эрдэ вот онтон холука өйдүөхтээхтэр сорохтор олох до последнего хаалан хаалаллар ону бары өйдүөх тустаахтар чугас дьоно эмиэ тоҕо этэргин биһи онно арыыга бөртөлүөтүнэн эрэ киирэн быыһыыр кыахтаахпыт бөртөлүөтүнэн ону бөртөлүөккэ буоллаҕына погода баар буолара эмиэ ити туохтаах погода баар буолуон Онон киириэх иннинэ барытын ырытан, толкуйдаан бараннар, бары өттүн барытын көрүнэн баран киириэхтээхтэр. Хайдах гынан биһи бэйэбит быыһанар кыахтаахпытын диэн. Холобура, бөртөлүөккэ наһаа эрэнэр эмиэ табыллыбат. Погода суох, туман буолан хаалааччы. Мин этиим инник буолар. Сэр Василий Васильевич, улахан махтал бэрт кылгас гынан баран олус туһалаах иһитиннэрин эттиҥ 112 диэтин дьүнүмэргин. Аха, сөп быстан қалды. Сөп, Василий Васильевич, мақтанабыт, бириге кыттыбыккар, биримебит олох түмүктенне, кырдьык элбэх ыйытыы даҕаны, эрияччы да элбэх, онон дьэ билигин, уонна ыйытыыны ыйтан кэбиһэм эрэһэп, оҕону булка илдьэ сылдьар көҥүллэнэр дуо диэн, аҕата эбэтэр убайа илдьэ сылдьар диэн. Ини үтүгэн оҕус хоруйдуохтара. Көҥүллэнэр. Только ха ыларыгар уонаҕа саҕаттан били оҕот билет ыллаҕына, кини сааҕа кэнники документ. Аттытыр олордуу. Без права охоты диэн. Уруккурка былыр-былыргаттан бар ити. Без права охоты. Бата хаджын сөп нөмрө түчү. Сөпчөбүн олох кылгасты бидди-бидди туга тихтээппити. Хаама хүрүнэ бир миде халла. Досу Михайлович, дьоммутур туга тебит. Аты мен булчуттарга тиэмэтэ бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан кыайы күнүнэн үөрэ көтө бултаан итини возможность бар буолан бии хаха булчуттар бу бултуу дьаллар ону гынан ман ити сиэр туом үттүн тутуһуохха наада онно тыһы куһу бултумуохтан наада. Сөп. Аха. Онтон байанайы булчуттарга байанайы бар. Бултаатынар үшүйдүк. Байанай мичик кындын диэххэ. Сөп, Закира Петровна? Онтон эми эти этилерге кыттыһабыт, бараларын кэлэн иһэр кыайыы күнүнэн, уоннатын байанайдаах булчут буоллуннар. Сиэри туому тутуһан, быраабыланы тутуһан. Күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү кэстигэ кыттыбыккытыгар эһиэхэ баргытыгар махтанабын. Онуттан бүгүҥҥү этиллибитин курдук кырдьык сиэри туому тутуһар, айылҕа суруллубатах сокуону тутуһар бэйэҕитигэр даҕаны ордук. Онон хайаан даҕаны ону тутуһар ордук. Үтүө кэһэни баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.